Creepy-crawly. Adda creepy-crawly ni Wilma. Inkabil na daytoy idjay bathtub. Inayaban ni Wilma ni Dad. Ikatanyo, kuna ni Will. Saan ko kaya? Kuna ni Dad. Inayaban ni Wilf ni Mom. Ikatanyo, kuna ni Wilf. Saan ko kaya? Kuna ni Mom. Inayaban ni Wilma ni Chip. Ikatam, kuna ni Will. Saan ko kaya? Kuna ni Chip. Inayaban ni Wilf ni Biff. Ikatam, kuna ni Wilma. Saan ko kaya? Kuna ni Biff. Inayaban da amin ni Kipper. Ikatam, kuna ni Will. Nalakalaang, kuna ni Kipper. Nang trick ni Wilma.